Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber slime nasıl yapılır kardeşimle beraber. Ben Bilal. Ben Yusuf arkadaşlar. Kardeşimle beraber slime nasıl yapılır arkadaşlar onu öğreteceğim. Arkadaşlar bir tane tas alıyorsunuz böyle. Bir tane tıraş yapmayacağız mı? Malzemeler ben yaptım ya onu. Malzemeler şunlar. Tıraş köpüğü, tutkallı, su yapıştırıcı arkadaşlar. Ondan sonra markası fark etmez. Monami olur, Faber-Castell olur. Her 404 olur arkadaşlar. Arkadaşlar ilk önce tabağa alıyorsunuz. Tıraş köpüğünü orta bir şekilde az da sıkmıyorsunuz, çok da sıkmıyorsunuz. Orta. Sonra karıştırıyorsunuz arkadaşlar. Ondan sonra biraz da böyle biraz değil yine orta bir şekilde tutkalı döküyoruz arkadaşlar. Ondan sonra yine karıştırıyoruz. Bayağı bir karıştırıyoruz böyle 2-3 dakika. Ondan sonra tıraş köpüğümüzü yeniden biraz daha sıkıyoruz. Bir daha karıştırıyoruz. Ondan sonra bu sefer birazcık daha çok tutkalımızı sıkıyoruz. Arkadaşlar ben ablalarına bir şey diyeceğim. Dur bir şey diyeceğim. Dur bir şey diyeceğim. Bir şey söyleyeceğiz arkadaşlar. Ondan sonra tutkalımızı septikten sonra biraz daha çok sepeceğiz arkadaşlar. Ondan sonra düzlükle çektim onunla. Ondan sonra suyumuzu sepeceğiz arkadaşlar. Buraklı mı dedim. Su gerekli diyor. Diyorlar arkadaşlar. Yapma. Ben de buraklı su yoktu arkadaşlar ama Bildiğimiz sudan da oluyor. Buraklı suyu eczanede bulabilirsiniz. Siz 1 TL falan derseniz adam size 1 TL göre fiyatına göre veriyor arkadaşlar. Ben normal suyu kattım, sonra karıştırdım birazcık daha. Ondan sonra slime bir şekline geliyor. Benimki tuttu kamerayı. Benimki şu kadar bir şeydi arkadaşlar. Hadi arkadaşlar. Şu kadar bir şeydi. Arkadaşlar. Oluyor yani ya ben de elim oluyor ama arkadaşlar sakına sabun, ondan sonra bulaşık deterjanı ve Head & Shoulders veya başka bir şampuanla yapmayın arkadaşlar. Olmuyor. Ben gerçekten gördüm. Oluyor. Dondurucuya atıyor. 1 saatte veya yarım saat bekletiyor. Ben 1 saat yarım saat beklettim. Hatta buzdolabına attım. Hiçbir olmadı arkadaşlar. Dondu. Buzdolabına koyunca da olmadı. Slime olmadı. Böyle aktı arkadaşlar. O yüzden kanalımıza abone olmayı unutmayın ve like atmayı. Görüşürüz. Ve like atmayı unutmayın. Arkadaşlar like'lar bayağı bir düştü. Ben bayağı bir like bekliyorum arkadaşlar ve aboneleri bekliyorum. O yüzden görüşürüz.